Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Most Holy Trinity, have mercy on us. O Lord, wash away our sins. O Master, pardon our transgressions. O Holy One, visit and heal our infirmities for thy name's sake. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cele toate zilele, dă-mi nouă astăzi și nu iartă pe nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu duci pe noi în ispită, și ne izbăvește de ce rău. For thine is the kingdom, the power, and the glory,